Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Lebella gore go etsagalang ga re kry thuso masepala ga o etse sepe guys re kopa le re thuseng bagolo ga ba itse le gore ba ile robala kae ke eviction o se ke yo wa bona ba mo strateng ba homeless ke kopa le re thuseng re mo strateng le bana ba sekolo bana ba bannyane guys ba re ntšhitše maburu a ba re nyake mo ba dulang mo re dulang gona and nna ke na le 34 years ke dulang mole nkebe ba ile ba re fa something ye nngwe nyane gore ba re tsamayane ba re fa notice a ba re fa notice re do re meberekong rata ba re founela gore ba thuba in the end ba thubile re mo strateng le bana batho ba modimo re thusene ene ko go nwa dipilisi ke tile mo ka 86 motalola a setseng kwa o fumana mo mara ka yeno ba re ke ena a tshwanetse o sala dipilisi ko ya eng nna le nna di go dipilisi ya mane ba le Ramaphosa re kgopela o re thuse makgwa ba re kubile mo re dulang gona mo plot 181 mo Krugersdorp next to Penhaven Social Garage and Hospital makgwa ba re kubile ba re latlhile strateng le bana le ba kgekolo ba gona dipilisi do ba sadisitse motho o i1 ka gare ga setšhaba se se kana-kana re kgopela le re thusene le bana re o dira bjang le bana ba re ke rena ma-foreigner a se rena ma-foreigner ka moka rena re tshwere di-ID re kgopela Ramaphosa o re thuse re ke ba bontshene amfetso re thusentleng re thuseng ga ke le tlang mogale seiti kgomotso e tlang mogale seiti le tlo re thusang wena position o le mo yone o ka re thusa ko national sheba eviction e kana kang sheba molweni ndandishilo mos kwi-public ukuba into ye-march and march ndiyekile after ndandifumene izigrogriso efowunini after ndandifowuneliwe same Monday ndabuya ndatsho ndathi ndiyekile so I don't understand ukubana last night ndizo-athekwa uba ndidutyulelwana andiyazi benzo-athekwa last night bayishiyile inoti phaa emotweni bengo-1 bafike ngo-1 amaxesha badubula ke bayidubulile imoto bavandalize imoto in fact bayishiya ke inoti ba wena sifebe yeka le nto uzafa understand ndandideclareile ndathi ndiyekile in front of the public ndandideclareile ndathi ndiyekile like anabo bunye ubomi so and understand ke ngoku uba yintoni le basayifunayo kum so this is the car athekwa bayidubule kayi-2 then bahlaba onke amaviri but abakwazanga ke uhlaba elali ngakum efestireni gentlemen I don't know ukuba nisafuna ntoni kum because ndatsho ndathi kwi-public ndiyekile the only thing endigilty kuyo andizuxoka ndithini the only thing that I'm guilty ngayo the only thing endigilty kuyo yile yoba ke uSANCO vele as imember kaSANCO because I am a member kaSANCO besifuna urenewisha i-membership zethu andazi ke uSANCO noba kuyabulawana na andiyazi but ke it is what it is but ke i-message yona ngicela ibe clear i-attacks masiphele le yesibini ngoku lena it's really personal eba nizodubula kwami nimosha imoto yami nivandalize andiyazi I'm scared but I'm not scared because I'm not guilty of anything but ngicela niphume kum because mna andinikoloti into nama anindikoloti into ngicela niphume kum i-march and march ndayiyeka ndaphuma kuyo after nithe
if nosanko kufuneke ndiyeke i-membership yam ndingayirenewi, then so be it, ndizayiyeka ndingayirenewi. But hayi uba nenze ngale ndlela nenza ngayo, ngoba kaloku nam I'm coming from ifamily e-capable ukwenza izinto ezi zifuneke zenzekile like this. Dutyula imoto yam njani, ngowusewaza wazothetha le nto ityayo, hayi uba niyodubula imoto yam nenze le nto nenzileyo. Like I don't know, ndihlala nabantwana mna kwam, so ma kuzokhala imbumbulu ebusuku ingathi ngokwam ecriminal njani, it doesn't make sense. Like ayenzi sense. Ndanditshilo ndathi ndiphumile kumatch and match. If ufuneke ndideclare rekasanko uba ndiphumile kusanko, then so be it, ndiyadeclare namhlanje uba ndiphumile kwakusanko. Ndangazange uzofela mna izinto ezi-useless eKapa, ndandizosebenza apha ndizophanda. I think umntu nomntu kwakumele bavele uyahamba uyoqashwa ngumlungu. Yethi mna ndihlala esikolweni uba mandifunde, bendihleli for a reason uba mandikwazi uba i-provider for my family and my kids, not ukuthi nina nizondubula. Kwale ka-match and match, it was not something personal uba kutheni, imisebenzi le besifuna le ithathwe ngabantu. Do you think eze numbers beziphumile ziye ezifemini zelapha eVetsandi, beziphume ziye ezifemini? Do you think aba bantu bamnandela ukuhlala bangasebenzi? No, ufuna umsebenzi. But again, I'm out. Ndandishilo ngotyana nathi I'm out. Ndisatsha ngokuba I'm out. I don't know ukuthi into le nifunayo. At this moment nikhangela umuntu orongo. And mina namandlenu anawo nompu for that matter ndithi ndizandidubula back. Because ninivusile ndavuka qala xa uba andiphumi phandle. Umuntu uzodila naye mangena ngaphakathi kumendleni. So ningaphinde niyenze lento yenu. This is the warning. Nami ndandixela uba ningaphinde niyenze lento yenu. Because mna ndisanilandeli ndaphuma kwinto ka-match and match. So yiyekeni. Ndiyanqanda ke nami uba yiyekeni lento yenu. Because kaloku ngoku nxa sendiyisa ebantwini ekumele uba badile nayo akuzuba mnandi. So ndiyanicela ke phumani kum. Izwasemapoliseni ngoku into yenu. When you tell these people that believe in these marches, whatever that is happening right now is also affecting South Africans. Somehow, it will also affect South Africans. There are so many South Africans who came out crying because they are also affected. They're being told to go home. Wait, what do you mean they must go home, but they're in their own country? We have been saying this, and when you tell these people such things, they insult you. They will insult you like, no, you are crazy, you are what, just because or you don't see these whole march and whatever, the very same way they view it. Which, look right now where we are, look what is happening in South Africa. There's a lot of chaos, a lot of things are happening. South Africans are being affected. You can just imagine this old lady sitting down there. She haven't eaten anything, and she also have to take her pills, and no one cares. Like, guys, do you see the mess that you have just created? This is a mess that will take years to actually fix, because it's a lot. And we see others calling out Tsonga people to go back home. Even Zulu people as well are being called to go back home. There is a lady that trended a lot lately, where she was trying to explain ukuthi they just shut them out and now they're not going to work. And as she was busy standing with this news reporter explaining what is happening, this other guy just passed there and told her ukuthi go back home. And she responded in isiZulu to say, where must I go, because I am home? Which you can just see where this is going, guys. Like, you don't even have to ask you to, like, we all now can see where this is going.